Кэлэ, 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 кэлэ! Ыанньыктар титииккэ киэһээҥҥи ыамҥа тиэтэйэ-саарайа кэллилэр. Павловтар бааһынай хаһаайыстыбалара Ньэгэдьээк сайылыгар көһөн тахсыбыттара нэдиэлэ буолла. Күөх от саҥардыы бытыгыраан эрэр буолан, ыам иннинэ сенаж биэрэн, эбии аһаталлар. Айылыктаах быдан ордук. Быдан туох дэриэбинэ аттытыгар сүөһү сылгы элбэх буолан ынах хаамарыгар аҥардас эниэтэ туоҕа баранан үүтэ аҕайыыр быдан аҕыйах буолааччы. Онто айылыкпар айылыкпар ол 10 ынахтаах көһөн кэлтим. 10 сыллааҕыта 10 ынахтаах онно үүтүм быдан эбиллибитэ. Владимир Эрикович мындыр өйүнэн аныгы технологияны таба туһанан икки бас-көс ынаҕар массыына навигаторын иилэн ынах сылгылыыртан сынньаммыт. Урут аҥардас ынах көрдөөһүнүгэр 3-4 чаас баранар буоллаҕына, билигин ханна сылдьалларын хаһаайын чопчу билэн олорор. Билигин ол иһин икки ынах бары иилэн турабын. Бииригэр сим Билайн, бииригэр симканы олордобун. Ол өттүө бардаана Билайн, бу өттүтүгэр бардаана МТС эрэ хабар. Мантыкам аҕыс хөкүндэ буола-буола точкатын көрдүү сылдьар. Кини ханна сылдьыбытын, маршрутун барытын көрдөрөр. Ханан барбытын туоҕун. Бу тиийиһиргэ тиийэн баран хас мүнүүтэ турбута, хас турар дуу, сытар дуу, ынаам ханнаан барда даҕаны уже датчигым үлэлээн баран уже били барда аһыы сирдэрдэн көрдөрөр, онтон хамнаабакка сытта даҕаны ол туох массыына киэнэ буолан парковка диэн көрдөрөр. Бу күҥҥэ улууска үс улахан хаһаайыстыба сайылыкка көһөн таҕыста. Күөх от биллэ билиннэҕинэ, өссө икки хороҕор муостаах иитэр хаһаайыстыба тахсаары бэлэмнэнэллэр. Биһи быйыл кыстыппытын этэҥҥэ туорааммыт бу сайылыкка тахсыбыт уонна оттон бу сайылыкка тахсан үүппүт элбиир күөх маасса тахсан уонна оттон бу ынахтан төһө үчүгэйдик мэччийэллэр хайылы хайын үчүгэйдик аһыыллар оччотугар кыһын үчүгэйдик кыстыыллар. Сайылыктар үгүстэрэ урукку сопхуос сиригэр-уотугар эргэ тутуулары сөргүтэн олороллор. Онон инникитин титииктэри, күрүөнү-хаһааны саҥардыы үлэтэ былааннанар. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.